Ia. Faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma sou nei ola vaivai. Tatou feiloai foi i lenei afiafi o le aso Lua, aso 25 o le masina lenei o Novema 2025. Ia, ia tatou polokalame faaauau, polokalame faagasolo, polokalame faifaipea, ia, ma polokalame i so o se mea. Ioe, ua tou vaai mai, e uma le faamasinoga, ia, a o lea ua maua ai ma lou faailoga foi nei ua, ua maua ai, ua fai ai ma le faaulaga leila i le kai faamasinoga. Ioe. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le folau i si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga, ia, o lo o taufai tutusa i tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili, ia, o lo o maua foi manuia i ina, ia o manuia i inei, ia ma so o se mea lava po o fea lava o mafuta mai ai se Samoa, malo, malo, malo le soifua manuia. Ia, ae le gata foi i lea, faafeiloai i nai a tatou faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, i so o se ekalesia, ia, o lo o faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu, nai tinā ma tamā matutua, ia, o lo o mafuta mai totonu o maota ma laoa, ia, o lo o tapuaia le alofaiva o si o tatou atunuu, ia, mai faiva ma tiute eseese, aua le atinae o aiga, aua i latou o lo o solia le taulaga ina ia tau lelei, ia, o i latou o lo o suesue mea aoga solo i le vai taavale i Apia, ia, ma i latou o lo o feoai solo i tauagau faletupe i ni a latou nonogatupe. Ae la e fai mai le faletupe, faatoa toe mafai ona e loan ia Iuni o le tausaga 2026. Ia, ae ua le mafai lava lou naunau atu ina ia tatala mai, tuitui ma saga tuitui, ia, ona e tatala mai laia lea. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafetai i si o tatou atunuu. Ia, e tatou te talatalanoa lava ma tulaga foi lea, maua si a tatou update, ia, mai luga o upega tafailagi, aua e pei pau lea o le auala lea tatou te feiloai ai. Talanoa atu i Samoa nei, a la e apo mai Ierusalema, la e apo mai o luga i North Pole, o South Pole, o West Pole, e se mea kau se West Pole, ia po o se East Pole, ke loga o le faafanua kota e maua ai. Ia, malo, faafetai, ua tatou feiloai foi i lenei aso. Faamaisega foi i nai aiga o feagai ma mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua, i se mamae ma se pele i lenei soifuaga. Ia, a ua valaau i ai le Atua, ua faamanavaina ana galuega, ia, i lenei foi vaitau, ia, a o tatou tulalata atu ai i le faamanatuina foi o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi, ioe, e pei o le tulaga lena, ia, e avatu ai faamaisega, o faamafanafanaga, ia, i aiga o lo o malaga mai Samoa nei ona o tulaga i faalavelave pei o maliu. Ia, outou foi o lo o omai fai aso fanau, outou o omai, aua e i ai nai a tatou uo ma paaga mai uta, lea e mafuta mai i Fasitouta. Ia ai ono, ua ou le maua lelei, a o ai ono lea e sosoo lava ma le falesa Mamona le i gatai, le faasaga agai i le sami, le fale tele lava le e pito mai, a e alu atu i Apia e te alu i Faleolo, e pipii lava le fale tele lena fausaga faafafo. Ia, la e mafuta mai ai i ina nisi o tatou lagolago mai Amerika, na malaga mai mo mea foi o reunion, po o faatasiga aiga. Ia, faafeiloai atu ai foi i lenei afiafi. Ia, nisi o malaga mai mo mea o faaipoipoga, aua ou te le i faalogo lava ua i ai se isi ua malaga mai i mea nei o kekeaga. Ia, pei la o le tulaga lena, malo. Ia, o a mai lenei vaega o le aso? E i ai le talitonuga, ia, o isi la e manuia, o isi o la e faaletonu, O isi matua oki lava, ua ala ona oki lou aso, o oe lava e te tago lava oe ma faaoki. A o le aso ia o le Atua, o ka se aso i ngā iʻila, se aso i nā matagofie, ia, se aso i nā manaia le tau. Manaia le tau lenei aso, e moʻi na susulu le la, ia, ae le i malosi foi. Ia, o le tulaga foi ia i, pei ona i ai foi Mulinuu i lenei aso, ia, manaia ia o le savili, ioe, lave lava le savili o ka foliga o ka faalogo atu na faapea, toe faamanatu mai e a foi nei e le savili, le tulaga foi lele i taimi, taimi o ka fagota ta te tilotilo foi lea, taimi o ta lata ofe, togi atu lata kili i luga o le taligalu, ae sau ma ao mai la pisi a le isi aiga lana togi i lalo o le sami. Tusa o lo ta aluga e faamama mai tua o le taligalu. Ioe, togi atu a ka faalogo atu le mamafa, oi, suai'a le afiafi, falai'a, ae toso mai ga, oh, e muamua mai le ato pau a le faiava galelea i lalo le sami ua tia'i e le aiga. Ioe, ia, malo, malo faafetai ua tatou toe mafuta foi i lenei vaega o le afiafi, ia e pei ona masani ai a tatou talatalanoaga. Ia, ua ou sau lava le la faamasinoga, ou sau lava o palasi, o ou moe, aua e tusa na uma le faamasinoga analeila i le aoauli, ia, ola fai loa ma faaafe a tama ia na omai mai fafo le i nei, afe atu i lea faleaiga, ke iloa la le sole, ke iloa e tulou lava le faafofoga a si o tatou atunuu, taimi na i lou moomooga. E, se i maua foi ni manava faatau i se faleoloa se o ka latou e aumai nisi o se isi o ka manava. Afe atu i i, afe ane i i, McDonald, lean le supo, ia, pinati, Sunrise, oi, soo uma faleaiga i Apia. O fai le ke loa oe, a ua matuai ou, ua iloga ona ou toilalo i le supo a Lin. Lea na ma palasi ai ma se uso ia Leiataua, e po o le uso o le tupu fia. Ioe, ke iloa le malie o lau tama agalelei. Vaai, na seetia ananafi ia Samuelu. Na alu atu Samuelu ananafi, manatua, na tuai atu Samuelu. Ananafi faamasinoga. E alu atu la Samuelu ananafi i le faamasinoga. Na tuai atu, na alu atu Samuelu ma lona, se i tulou, e le o se sioki foi lea, laga o le ofu ae pupuu lava. La e na lelei na tapena ma lona mitiafu. Oo loa nei, alu atu loa lau tama o Leiataua, alu atu ma lona sioki, lona ofu ae lelei foi lava, ma lona mitiafu. E ke loe, na mai fafo e leo leo. Vaai, kua ou vaai se tagata ua vili aka i ngai malu o le Malo, Vaai, o lana alu atu ma lona, alu atu lelei ma lona ia faitaga ma lona ofutino, manaia lona ofutino. Ae ke loe, na alu atu lava se i alu atu se i fai ana fika i totonu o le fale faamasino. Ke loe, na mai fafo. E le i amata le faamasinoga, ae tutu atu leoleo fai mai, malie e le o tolegia i le tatou au lakapi o la. Ae ua matua iila le soga i miki a lau tama. Aumai loa i fafo a le ila e nai leoleo. Ke loe, sau loa sui ke loe, mea e ofo ai leoleo. O ke loga na sau a sui ai fafo i le mea lea e kumukumu ai tagata, toe alu atu o tonu. Manaia o, sorry, ke fai ako tagata nei. E ua, a faapea vaavaai umi ai nai leoleo, ua ke ua faama faapea nai leoleo, sorry. E sili ai le tatou faamavae alii. Ia, o le tulaga la lena, uma le faamasinoga nei la, afe loa i le supo, o ka matautia. Matautia e le i aveesea le pala o le povi, o le supo lini ma tootua. Ia, aemaise foi, ia o nisi foi sa fai faaafe ana leila, se ua ka vaivai, sau loa, moe vaivai. Ioe, ia, ae faafetai i le Atua ua maea foi ana leila latou, ia ma taualumaga o le faamasinoga. Ia, ae tatou te le i talanoa, aua ou te iloa pau lea o le tala tatou te talatalanoa ai. Ia, o le tuagage o le maita'i lea o Anastasia. Vaai Ana i aga a le tou a si ou brother lea. Sau mana'o e lu'iga i leoleo. Ia, ae faafetai, faafetai e oo i ai se tatou tala. Ae tatou te le i o atu i le tatou talanoaga, ae muamua ona faafetai i le tatou kamupani o le Motoga. O lea e matau atu, o lea ua tuumuli le afioga i le Alii Pule, ia, o le tatou kamupani o le Motoga i lana faigamalaga na malaga atu ai i Ausetalia, ia, ona o nisi foi o oloa a le tatou kamupani mo le faasolo atu i le Kerisimasi, ia, ma nisi foi o tulaga ua maua ai ma le avanoa e vaai ai le fomai. Ia, aua i lenei tausaga atoa, ia, na o le faigaluega, faigaluega, ia ae le i maua lava se avanoa e malaga atu ai e vaai le fomai. Ia o se avanoa lelei lea mo le Afioga i le Alii Pule ina ia faatumauina pea lona malosi, ia aemaise foi o le Afioga i lona faletua ma le fanau, e o atu e vaai le fomai. Aua e omai loa foi, e alu atu lava le tatou pisi lea ala atu mai Ianuari, toe ae aoga, ia faasolosolo atu lava faapena. Ia pei la o le tulaga lena. Lea ua vaai atu ua toe tuumuli le Afioga i le Alii Pule mai Sini Ausetalia. Ia, faamoemoe taunuu i Samoa nei i se taimi o lenei afiafi po o le po a nanei. Ia, ona tatou toe talanoa mai foi laia lea i a tatou polokalame masani mai le Motoga. Ioe, ia ae faafetai lava i le Motoga, ia o lo o faaauau pea lana tautua. Ioe, lea ua mafuta mai si ou tinā ia Ula. Malo Ula, ia, ua le i ai foi si ou tinā na le i la i le faamasinoga, ia ai o tuatuagia, ia po o malaga foi i atunuu mamao. Ia, a o le tulaga lena. Aua ne i galo lou sao taua o le tatou moatoga o lo o lagolago i le tele o tatou polokalame, ia aemaise le tatou tautai ae ua iloga i faasalalauga, ia o le tele o mataupu taua o lo o talanoa mai ai, ia, i luga o tatou polokalame o le tautai ae, ia, aua ne i galo o lou sao taua e te lagolago ai i le tatou tautai ae, ia, o lou susu mai e fai sau faatau i le tatou moatoga. O le malama analeila, ia, e alu lava le tatou faamasinoga, ia sa tulituli mai foi nisi o le atunuu sa faapea ona totogi mai le tulaga i a latou meafale. Ia, na pau lava le tulaga ua fesasiai, o faletupe i nei, e le o toe mafai lava pe iloa au e tagata pe a, pe iloa au e le teine lea i totonu o le faletupe o au lea ou te i luga o le Facebook, e faailoa pea i si o tatou atunuu, e taua lava le sao o le igoa. E le gata ina sefe ai lou taimi mai lo, i lau galuega, ia ae o lou foi taimi. E taua lava le sao lelei o le igoa, na lava e avatu le tulaga i lou ID. Ae e te le i lafoina se tupe, e ao lava ona e fesootai muamua. Ua tele le au, ua tele le au fia mau lea ua i ai. Ua tele le au fia mau lea, ua tele le au fia ulupoo pei o mau lea e i ai nei. Tulou. I le tulaga foi lele, ua tele le fake page ua alu i lou igoa. E lelei la ona e fesootai mai, mea lau mea lava lea e fai. E ta te talanoa lelei, e tilotilo mai luga o le, i le telefoni o au tonu lea lea aumai ai le seleni e totogi ai lou potu i le faletalimalo, e totogi ai lau taavale rent, e totogi ai le tulaga i lau, i lau oka o meafale i le moatoga. E le mafai, aua lava ne i e tago soona faamamulu atu se tupe i se isi e te le i vaai i ai. Pei o le tulaga lena, e le gata na avatu lou ID e send mai ai le seleni mo le totogiina o tou fuafuaga i Samoa nei, ae ou te vili atu lava, pe e te vili mai foi, ia faamautinoa o mau sao lava lea lea e lafo mai ai le seleni. Aua ne i i ai se tulaga foi lele, ia e alofa i le tou tigaina ma le tautiga i galuega, ae sau alu i le tagata taufaavalea lau seleni. Ae lelei ona ta fesootai, vili mai, ta talanoa, ki le ta camera, talanoa mai, talanoa atu, e iloa oi leai o mau a lea. O mau a lea e faavavau, faavavau lava, amene. Ioe. Ia, nai lo le toatele o isi ia ua faaaoga loka ata e fai ai a latou fake page, faaaoga loka igoa, ia ne i mea ane ua maimau i ai le seleni, ia ae o le au taufaavalea, ia ma i latou o le au taufaasese i luga o upega tafailagi, ia po o le au gaoi i luga o mea nei o upega tafailagi i mea tau seleni. Ia, pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, vaai, fai mai se booking mo le tatou Moatoga Hotel, ia, o le tulaga foi i tatou oloa o meafale, ia, faafesootai mai. A faapea foi, ia, e te manao e ui mai ia te au ou te alu e fai, ou te fetamoeai e totogi lau booking, fai lau taavale totogi, ia, fai lau totogi lau meafale i le Moatoga, augofie lava le auauna e femoeai solo, ia, aua ia lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe, tulaga foi, vaai, faamolemole lava ou manatua, e i ai isi tinā lea sa faapea ona aumai lana seleni e avatu ai le tulaga i ana vai, i ana vai faalenatura. Faamolemole lava tali i lagi o Amerika, a faapea lava o e maua mai ia lau talanoaga i lenei afiafi, faamolemole lava se i e toe tusi mai lava i lau messenger. Ia, ua na alu alu lava freeze lau telefoni, ia, na ou tago atu loa toe restart, lusi uma lava ia talanoaga ma mea faapena. Ia, ua laki lava la i latou ou te tago tusitusi i lalo o latou igoa i au api. Ae o si tinā lena, o le Amerika Samoa, o lo o aumau i Amerika, na manao mai avatu ni ana vai esi, o le vai kuava, a o le vai sasalapa. Lea la na aumai le seleni ia te au. Ae faamolemole, se i e toe tusi mai lava i lau Facebook Messenger i le address, ona o le tulaga na faaletonu ai. Ou te alu atu e lafo ia vai i le tatou falemeli, tulou foi le lea itu foi a le tatou Malo, ua faapea mai ia le tatou falemeli, ua le o toe mafai ona lafo tulaga i vaiesi, ma vai faapena, pauta o le vaiesi, pauta o le... Ae o lo o mafai la i isi agent, o lo o mafai i isi vaega ia e lafo ai, e pei o le DHL ma tulaga faapena, ae fai la si maualuga o le tau. O lea la faamolemole a o maua mai Lagi, ia, pe mafai ona e toe tusi mai lau messenger ina ia toe faamautu mai le tulaga i le address, e faapena ona galue atu i ai Kota i tulaga e pei ona e manaomia mai. Ia, ae tulaga na, faafetai tele lava i le motoga, faafesootai le vaega o meafale, ia ma le vaega o lo o faatoai ai a tatou masini ma loli mo galuega, ia, i le 2464, 2464 po o le 3198, 3198. Ae o le tulaga i le tatou faletalimalo, o le 2701, 2701. Ia pe te tusi sao i le Facebook Messenger a le tatou Moatoga Hotel, ia po o le Moatoga Furnitures and Upholstery, e maua ai se tali vave mo oe. Ae le o le itulau a Lupematasila Vaa, e te fiu la e faatali, ia o le afioga i le alii pule fai si pisi. E le iloa le taimi e tali atu ai lau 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 meli le iloa pe afai o le seki nofoa o le asiasiga, a o lea ua e manao, o lea ua e tusi i le page a le afioga i le alii pule po o lona faletua, ia e le iloa le taimi e tali atu ai. Ona e seasea tago ia le afioga i le alii pule i lana telefoni. E tele lava na fai ana galuega i luga o lana computer. Ia, lea e tātā atu ai lava nai ana mea malie. Ia, e sea, e taatia ai lava le telefoni e taaalo ai ia nai ana grandkids foi. Ia, ae fai lava ana galuega i luga o le computer. Pei la o tulaga na, tusi sao mai i le tatou Moatoga Hotel, po o le Moatoga Furnitures and Upholstery. Ia, faapena foi le tulaga auaunaga o tatou taavale totogi po o rental car, faasootai mai Kota o maua le avanoa ne i e malaga mai, ia, a ua i ai se tulaga faapea ua tuai ona tapena ia sou auala ma se tulaga i mea faapena. Faafetai foi i le Precise Samoa, ia, faaauauina foi ona tatou galulue faatasi, Tunumafono Ela Matairata, lea ua mafuta mai, ia, Sio Crowley, si ou uso ia Sio Crowley, ia, o se alii fai eletise, ia o lo o galue mo le tatou Malo, ia o ia lea o lo o faamoemoe uma i ai Minisita o lo o galulue mai luga o le fale o le Malo, ina ia lelei tapena le lifi, o moli, o le tulaga i le eletise i masini, lelei ona tapena, ua agaga faaletonu lava feau mai ma Sio e alu atu i luga. O le a le mea ua pe ai le tatou masini lea? Ia, a le tulaga e le o toe i ai se faaletonu, ona o le galuega foi a lea foi uso ma i latou o lo o tautuaina, ia, ma galulue i le fale o le Malo, ia, i lenei foi vaitau. Ia, tatou talatalanoa, tatou talatalanoa loa, ia, aua ua leva ona faatali mai si o tatou atunuu. Ia, o lena ua tele lava ona fofola atu foi e nisi o polokalame na muamua atu, ia le tulaga foi i le tatou faamasinoga e pei ona i ai. O le aso ua faamaeaina ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo, ia le tulaga i le Faamasinoga o le sailiga o le amiotonu, lea o lo o molia ai le Afioga i le Alii Palemia Laaulialemalietoa, o le sa avea ma faipule i le Paeaiga lona 17 po o le Paeaiga talu ai, ia, po o le Afioga ia Fepuleai Faimata Sua, ia, sa avea foi ma Minisita Lagolago mo le Matagaluega o Leoleo, ia, o se alii faipule o le itumalo o Salega 1 i le Paeaiga talu ai. Ia, o le Tofa Lavea Lio Faataumalama, ia, o ia o se tamalii po o se matai Samoa e tautua aiga, ekalesia aemaise le nuu. Ia, sa avea foi ma alii leoleo asiasi sinia, ia, e pei ona i ai a ona galue ai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, o ia foi o se alii prosecutor a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, a o i ai i totonu i le galuega, ia, po o i latou ia o lo o finauina faila a le Matagaluega o Leoleo i luma o le Faamasinoga, po o loia, a tuu ai se isi upu, o loia a le Matagaluega. Ia, ae le gata foi lea i nisi o ona tumai faalii leoleo suesue, ia, mai le taimi, mai le fia tausaga a o avea ai ma malu o le Malo, Ia, ae peitai, ia, ua avea lava lenei mataupu ma mataupu ua afaina ai ma lana galuega. A faapea i taualumaga a le faamasinoga ae toe manuia, ae manuia le faamoemoe e pei ona i ai nei i taualumaga a le faamasinoga, ma e leai lava sou masalosalo, e leai sou masalosalo i tulaga i le faaiuga a le faamasinoga o le a i ai. Ia, lea foi ua mafuta mai si ou uso ia Auapaau i Aiga i le Tai. Ia, malo le soifua manuia ia te oe le uso faipisinisi. Ia, o le tulaga lena. Ia, o le susuga i le tamaitai tusitala talavou ia Lise Marie Smith, o ia o lo o ua faauuina mai le aoga faatusitala, ia, e pei foi ona ave ai ia lana mataupu faatusitala i le Iunivesite. Ia, sa galue foi o se tusitala i lalo o le Talamua. Ia, ua faapea ona aafia foi i lenei mataupu, ia, o le susuga ia Samuelu Sam, ia, ma si ona toalua ia Sivai Kepi. Ia, o i latou la ia e toaono. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, toaono. Latou la ia e toaono lea ua faamaea ai le aso mai ai taualumaga o le faamasinoga e pei ona amata ai i le ia Me o lenei tausaga i valaauina o molimau. Ioe, ia, lea la ua faamaeaina i le aso i folasaga faaiu a loia e pei ona talamalae ai i le aso ananafi, ia, le private prosecutor, ia, po o le loia o lo o tulai mo le itu o leoleo, ia, le tamaitai loia, ia, e le toe tau faailo foi lea tamaitai, lea tamaitai loia o se alo foi o le atunuu, o lo o galue i auaunaga faaloia, ia, tutoatasi, ia, e pei la ona faaaogaina e le Matagaluega o Leoleo, ia, aua lava lenei mataupu i le tamaitai ia Leinafo Taimalelagi Strickland, ia, o ia lena o lo o tauaveina le itu a leoleo i le mataupu lenei o le sailiga o le amiotonu. A o loia o lo o tulai mo i latou po o le itu tetee, ia, e pei ona aofia ai ia le tatou loia i Samoa nei, ia le tamaitai loia ia Miro Lui, ia faapea foi ia le tamaitai loia ia Tania Toailoa, ia ma tatou KC, King's Counsel, e pei ona i ai ia le susuga ia Richard ia ma Catherine, ia o i laua ia o loia mai atunuu mamao. Ia, e pei foi la ona a tatou toe talatalanoa laitiiti la i le vaega lea, a faapea o lea sa totogi la sau lulu i le tatou lulu lea, lele ua ave i Savaii, Vaisala, lele ua ave i Savaii le taavale le Land Cruiser, ua uma ona uia ala e pei ona faailoa foi e le Taitaifono o le Komiti ia Fepuleai Faimata. Ia, lea ua ave la i Savaii le tatou double cab, Land Cruiser double cab, brand new, lea la ua ave i Savaii. A faapea la e te le i manuia i le lulu, le i maua sau faailoga, a o lea sa totogi lau tusi, pe sa totogi sau itulau, sau leave i le tatou lulu, o lou sao taua lena. A lea ua maea le faamoemoe, sa togi ai lau maa, sa velo lau aso. Ioe, sa faapea ona tuu mai lou aao ina ia faaau ai lo tatou faamoemoe. Ioe, momoli ai lava le faamalo i si o tatou atunuu, sa faapea ona o tatou tutū faatasi i lenei faamoemoe, lea ua faamaeaina i le aso. Lea ua faamaeaina i le aso. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ia. Sorry, ke fai aku po le a le lelei o la kakala ko aso ka ke vai. A pe a lava le la polokalame papakiu mai ia. Le tofa le vai malae ia Asiata. A lele foi ua oso mai fa mai faapea ia se fafine, se fafine Afelika le fai atu le polokalame. Lole, ua kakau anga faasala le alii. Lole, ki ngā inga kaka ke keu aku alii e fai mai o le fafine Afelika. Ioe, talofa i si ou uso, malo. Faafetai lava Asiata foi mo polokalame, faafetai ia Leiataua, ia ma nai a tatou polokalame uma, Savea, Turisi, nai uso uma, manatu lelei, ia o faafetai, ia ma si ma tina ia Tupai Jera, ioe, ma le toatele, toatele si o tatou atunuu, ia Feta. O lea e alu lava le tatou talanoaga, sole. A o ka vaai atu le i i wae foi o tama ia, ua ou tago siki le alarm, o le moli lena, e emoemo mai loa, sole. o ka iloa loa foi ua ofi mai le vaa o tiapolo polokalame. Ioe, lea la e alu lava le tatou talanoaga e faafetai atu mo le tatou faamoemoe ua maea. So le ale nei lava e faaofiofi mai faapea ia se fafine Afelika le so le kasi o la e alii. Kero e, uma le polokalame lea ou vili atu i le fai le sala. Ioe, ae pei o le tulaga lena, ua masani lava tatou i le tatou toto e, o le tatou lea, o le autu lea o tatou polokalame ia maua le fiafia. Ioe, e i ai foi le taimi e tatou te mamafa ai i talanoaga i mea o lo o tupu, ia ae tatou te faaiu lava ia maua se fiafia. Aua ne i ia te tatou le tulaga o le faasiasia, aua ne i ia te tatou le ita, leaga e tatou te auleaga ai. E auleaga ai le tagata i le mea lea o le ita. Ae a tatou toto e, vaai, o le aualii o le Ataua ma Asiata, ua matutua. Ae o le fiafia ia e to e ma fai mai, fai mea fiafia mai, ia oe Savea. Ae vaai foi ia Savea, ua toeaina. A ke laga Savea po se mea o le 70 i le 80. A faapena le aualii. Ae ia aua ua iloa lava le matua o manatu lelei ia ua faa ua fiu ae gaga atu, ua matuai aliae mai lava le siga ia e tulei mai luma, a ua pito mai lava i luma le siga latou e faailoa mai ua 80 tausaga. A o le fiafia la e to e to e ma akaaka e atili ai lava laiti. Ioe, ae pei o tulaga lena le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai tele i lo outou sao taua. Ioe. Aua ne i tusi o tatou lima faapea o oe e leai lava sau mea na faia, o oe e leai lava sau mea na a ma a ma a. Tatou te manatu o le tatou galuega sa fautele, ia, afai foi e te le i, e le i totogi sau pepa a, i le tatou lulu, ae sa e tatalo mo le tatou, mo le tatou faamoemoe lenei, viia le suafa o le Atua. Ioe, viia le suafa o le Atua. Ua manuia, ua maea le tatou faamoemoe, lea ua tolo le tausaga fou ia Fepuali i le aso lona lua o Fepuari i le tausaga fou. Ia, aua e tuu foi se avanoa, ia, ma e sa malilie foi i ai ia loia aitu faafaamasino, ia, tuu se avanoa se i tapena ai se faaiuga a tusitusia, ia, le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga Atoa, ia, ma lana ia pitolaau i le tapenaga, ia, aua lava ia lenei faamoemoe ma se faaiuga o le a taunuu i ai. Ia, i, i, la, i le tatou la tapenaga ma le tatou faamoemoe i le i aso e lua e pei ona valaau ai ia folasaga faaiu a le a loia a aitu faafaamasino e lua oka. A, se o ke fai atu lau tala e matautia, ioe, e matautia ia le tomai ua tuu uma i luga o lenei mataupu. Ioe, po o le a loka alu tau pagupanu a, i tai i le faamasinoga, e le ta te foi nei loka manatu e ailoga ta te malamalama e faapalagi atoa le mea. Ae na aumai e le Atua le malamalama i lota mafaufau i lata faalogo. A, na mafai ai a, a, la e alu alo ia ia le feganui a la e ta te faapenei atu ai, pei lava la e ta te musika i tua o le pasi. Ioe. Ae o le taunuuga, na matuai faamalieina. A, ia, pau foi e aumai e le Atua si malamalama i lata faalogo, ioe, i lota mafaufau, ta te faalogologo ai ma, ma, ma puepue maua nai vaega taua sa faapea ona, ona taunuu i ai ia le tala, a, folasaga faaiu foi a loia. Pei ona fai atu, ia na tala malae ia le tamaitai loia po o le private prosecutor a, ia Leinafo Taimalelagi Strickland, ia i le aso ananafi i le folasaga umi. A, ou te masalo na au i le 4 itula a, le folasaga umi a le tamaitai loia mo le itu o leoleo, ia aua lava ia le, a, le finauga foi ia faaiu mo, mo lana ia foi pitolaau po o lana latou itu. Ia, ae o le amata ai loa ananafi le folasaga a le tamaitai loia KC ia Catherine, ia, lena la sa tatou talatalanoa ai foi i le po anapo. Ia, ae na mafua foi ona talanoa i le po anapo, ia, ona ua sau le tusitusiga i luga o se tasi foi o nusipepa faasalalau, ia, ua aumai pito tasi, a, ua aumai pito tasi foi lo latou finagalo. Ia, ae e le tatau ona tupu lea mea i le au tusitala, a, aemaise i latou ua taua o tusitala, a, e tatau ona o latou tusi vaega e lua o le tupe. A, ia, ae faafetai na i ai ia ananafi, ia, na umi lava se taimi na i ai ia i le folasaga atoa lava a le prosecution, sa faapea ona i ai ia le President o le JOS, ia Lagi Keresoma i le aso ananafi, ua galo ona faailoa anapo i le tatou talanoaga. Ia, sa i ai foi ia le tamaitai tusitala sinia, ia, o le Radio Polynesia, ia po o le tamaitai ia Leilua Amasene Tanielu. Ia, sa i ai foi le tamaitai tusitala o le Radio Samoa, o lo o i Samoa nei, ia Lilomaiava Maina Vai. Ia, aua e pei ona ou fai atu, na o i latou lava nei e toatolu sa i ai i totonu o le potu faamasino i le mai lava i le amataga o submission a le itu a leoleo ananafi. Ia, ae faatoa alu atu lava le sui o le Samoa Observer ananafi ua lamalama faaiu submissions a le itu a leoleo. A o ia lava lea na muamua tusi mai i luga ma samala mai le tulaga, ia, i nai vaega foi na i ai. Ia, na maea la submissions a le itu a leoleo ananafi, ia, ma sa agai atu foi latou tusitala nei sa i ai i totonu i i. E le gata la o le sui o le Observer sa i ai, sa tuai atu, e alu atu ua la uma ia tolaulauga, ia folasaga faaiu a le itu a leoleo, ae na muamua foi lava alu ese. Ae o tusitala ia ou te talanoa atu ai i tamaitai tusitala sinia ia na i ai i totonu o le potu faamasino, ia, na maea loa i le folasaga a le itu a leoleo, tuua loa le faamasinoga o faaitumalo, ae agai i se tasi o mataupu foi sa faapea ona valaau i le faamasinoga maualuga. Ioe, ia, manatua foi, ia, e pei la o le talamua, lea e i ai le Peresetene o le JOAS, ia, e utiuti lava le latou aufaigaluega, ia, o Leilua Amasene, ia, o Lilomaiava, ia, e pei lava na o latou lava sui o latou leitio faasalalau, ia, lena la e uma i tau fetuli i o, uma i tau fetuli i o, ia, lena la. A o le aso, ia, lea sa toe lava atu ai ia le Peresetene o le JOAS, ia Lagi Keresoma, ia, sa faapea foi ona lava atu ia Lilomaiava Maina, o le sui o le Radio Samoa, ia, faapena foi ia le ai foi, ia, i le tamaitai tusitala foi o le Samoa Observer. O lea ou te vaai atu i le comments, se i poloka mai i le tatou Siala Lafaele, matautia le palauvale lea e sau i luga i i. Siala Lafaele, matautia sole. Ou te le iloa sole, a o le ata o le, o le ata lea e aumai i luga o le tatou, lea la ou tago e pue lelei lava. O le uiga o lau faamatalaga, Siala Lafaele, Carlson, ke ofo alii ae mafai e lenei tuafafine po o lenei tinā ona lafo ia nei faamatalaga faapenei alii. Ia, o le a ea le mea ua... Ae o lea na send mai le friend request. Siala Lafaele, o lea na send mai lau friend request, ou te le i, lea ou te le i respond atu lava i ai. A o lea e matau atu fai si malosi o le lafoga. Lea ua e saunoa mai ai i luga o le, ia, se i tagai ane i ai, lea ua ou tago e kiliki. Siala Lafaele, ia, e le talia ia le ituaiga fofoga lea i luga o matou polokalame. Ua ta tau mamao atu lava ma le falepuipui ona ua laka mai le Kerisimasi. A o lea ou te vaai atu, e pei lava o lea e te eueua maia le falepuipui i ou autafa. Siala, ia, ne i aafia fua le maaveave le fua latou i aiga, i aiga, ae vaai, vaai, e le talia, lea ua tele lava le suiga lea ua i ai au ua iloa, ou te le o toe, ou te le o toe fasi tagata, ua ou talanoa sao atu lava i le tagata, ae pei o le tulaga lena, e le talia e le matou polokalame, ia, le ituaiga le mafaufau faapena. Ia, ae o le tulaga lena, tatou talatalanoa la i taualumaga o le aso, e pei ona i ai. I taualumaga ia o le aso, ou te alu atu, ua ou te alu atu o le a ta le 10, ae na amata le faamasinoga i le itula e 9. Lona uiga, toeitiiti lava itula atoa o alu folasaga a le loia a KC mai fafo, ia si toeaina o Richard, ia ae faatoa ou oo atu loa. Ia, pei la o le tulaga lena, ia ae na ou maua atu lava nisi o vaega o le manaia ia foi o lau faalogologo i ai i le folasaga a le toeaina lea, a le KC lea. Sole, e pei e siva le toeaina i totonu o le potu faamasino. A, lea la ou tala moni ia. Ke vaai ai ua uma le faatafa faapea, pei foi o le aso ananafi. A oo ina saausi le faafofoga ma le silasila foi a le tamaitai faamasino, e matua le manao lava e toe i ai se mea e faalavelave. Ua na o le tilotilo sao mai lava o le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga Atoa i le alii loia po o le tamaitai loia, a, pei la ona i ai le tane la i le, ia Richard, a, sole pei e siva, a, sole kogi faapea i luga lima, alu faapea nei ka vaai atu, a, faapea sole, matuai makili ai na aumai le, a, aumai le lagona o le, o le tamaitai faamasino, a, i le tulaga e pei ona i ai taualumaga o le faamasinoga, sole vaai, sole pei o la e, pei o la e taimi pese, a, pei o la e taimi pese mai ia, ia Richard agalei la i le, i le, i, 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 i le tatou, a, i le tatou folasaga agalei la, a, uma fuli mai faapenei i le pito lea matou te i ai faapea, oi, pei a o le matou pito lea o le a sauni e pepese atu. Ioe, o tu ma aga a mo mea o loia. Ioe, ma i lau ia vaai, sole e le fou i tama ia le tutu i mea faapea. A, sole ka vaai atu, uma i faasaga i le isi pito, alu faapenei, a alu i le pito lea faasaga i luma o le tamaitai faamasino, a faapea sole, koe a o le pese mai o le afioga i le tamaitai faamasino. A o le manaia, a, o gaioiga ia, a, la e faamatala mai le mea la i totonu, a, i lana tapenaga. A, tusa matuai aumai atoa i fafo, a, aumai atoa i fafo le lagona, a, ia, ae ua manaia foi lele i laka ita, ua le oso ai ma sota fia moe. O mataupu faapenei, a, a oo lava ina fia moe ai, ta te moe lelei lava pe a la e faalogologo lata musika mo ta moe. Ae i le tau, i taualumaga lelei la, o ka matautia, matagofie tapenaga, ka vaai atu le manaia, a leai se mea e faaletonu, a, ia, a o le momoliga mai foi o le feau ola, leai e sorry a Stonati, ioe. Ia, ae, Pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. O lea o le a tatou talatalanoa, e toe amata mai lava se tatou tala aua e manaia le sosoo mai i le aso ananafi i taualumaga na i ai. Pei ona fai atu, ia lena ua maea ona faafogafoga foi i nai polokalame na muamua atu, ia na o le toe fono faapipii lava i ai, ia ma toe faaleo ai le tulaga i tatou tapenaga a tatou loia e pei ona i ai. Aua o le aso ananafi, Sa faapea ona fai ai le folasaga a le tamaitai loia ia Catherine le KC. Ia, o le loia lea o lo o tulai mo Sivai ma Samuelu. Ma ia sa mala ai le prosecution ia latou tapenaga. E leai ni mau na mafai ona o latou avatua. Aua i le silasila a le tamaitai loia ia ia Catherine i le mataupu lenei, I lana faatofalaiga ma lana faamatalaga na faia i totonu o le potu faamasino, mai le 9 tausaga o saofai ai as a prosecutor, a, e faatoa ia saofai lea pe faatoa ia i ai lea i se mataupu faapenei. Ioe, faatoa ia seei lea i se mataupu faapea mai lona olaga faa-prosecutor. Ioe, lona uiga, ia, e pei foi lele o se mea fou, a, ia, i le silasila foi ma le tagai a tamaitai loia nei mai fafo, ia le tulaga foi i le faatinoga, aemaise o molimau sa mafai ona avatu e le itu a leoleo. Ioe, ia, o le sailiiliga foi a le tamaitai loia sa faatino ai ma tusi mai ai lana folasaga e mo lana folasaga faaiu mo le mataupu lenei, e le i i ai se vaega po o se vaipanoa o le vaiaso o le o le taimi atoa lea sa faapea ona fai ai sailiiliga mo le valaauina o molimau a leoleo, e leai ma se vaipanoa i vaiaso e 5 na, e le i oo i ai se sailiiliga ma oo i ai lana tagatagai, lea na faavae mai ai ma tusi mai ai ia le tulaga i lana folasaga faaiu mo le mataupu lea. Ia, ma o lana sailiiliga foi, na faavae mai i mea na folasia e molimau a leoleo. Taua foi e le tamaitai loia Casey, ia, e le tulaga i le leai o ni mau anoa po o ni evidence, o ni proofs, na mafai ona avatu, ona avatu e le itu a le prosecution a leoleo, po o le itu a leoleo, e mafai ai ona lagolago la latou mau ma moliaga e faasaga ia te i latou nei e toaono. Ioe, sa faapea ona talanoa le tamaitai loia Casey ia Catherine i le tulaga matautia. Ioe, mai le 5 vaiaso na faagasolo ai molimau a le itu a leoleo, ae mulimuli ane, e leai se mau na avatu. Ae peitai, i lana faafofoga i le folasaga na momoli atu e le prosecution, le prosecutor, o i na ia iloa ai ua siitia le tulaga o le finau mai i mau, evidence ma mea faapena e mafai ona faamaonia ai, ae peitai i lana sailiiliga, e leai, leai, leai lava ma se mea faapea o nei mea na talanoa ai le prosecutor, na mafai ona avatu i luma o le faamasinoga e mafai ai ona faamaonia moliaga e faasaga ia te i latou nei e toaono o lo o molia nei. Talosaga ai le tamaitai loia Casey ina ia faaleaoga, ave ia i tua moliaga, soloia moliaga e faasaga ia te i latou nei e toaono. Ia aemaise lava o ana clients ia Samuelu ma Sivai. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ia, o le isi tulaga sa faapea ona agai ai le saunoaga foi a le tamaitai loia i le aso ananafi. Faatoa ia iloa le siitiaga o le tulaga i le finauga a le itu o leoleo, ina ua oo mai i le taimi ua valaau ai finauga faaiu nei. Ae i le taimi lava ia o le valaauga o molimau, e le i mafai ona ausia e leoleo ia le tulaga maualuga po o elemeni e mafai ai ona faamaonia ni moliaga ia te i latou nei e toaono. Nothing. Leai ni mau anoa e lagolago ai moliaga. Ioe. Ua faavae ma fausia mai se finagalo o le prosecutor i faamatalaga o le saunoaga lea a le tamaitai loia. O le finauga faaiu a le tamaitai loia prosecutor mo le itu o leoleo, na faavae mai i faamatalaga a molimau na valaau a le itu o leoleo, ae leai ni mau anoa, leai ni tulaga i ni faamaumauga na avatu i luma o le faamasinoga e faaono faamaonia ai ia tulaga foi e pei ona i ai moliaga e faasaga ia te i latou nei. O le isi itu na oo i ai le saunoaga a le tamaitai loia, i le tulaga ia te i latou e ana tagi, i latou e ana tagi, i lona finagalo sa faaalia, e le i au, e le i i ai se manatu o i latou lenei pe mafaufau i se tulaga ogaoga o le mataupu lenei. Na pau lava le mafuaaga na alai i lana ia sailiiliga ma lana ia vaai i le faataatiaga ma molimau na mafai ona avatu e le itu o leoleo i le mataupu lenei, e le i mafai ona i ai se tulaga a mea taua ai ai le tulaga sa serious, pe sa manatu loloto, sa manatu mamafa i latou nei e ana tagi i le mataupu lenei. Na pau lava le mea na ala ai ona fai tagi e faasaga ia te i latou nei, o le faamamaina o latou igoa. Ioe, o le kiliaina o le ea. O le anotonu lena o le finagalo o le tamaitai Casey. Ia, o le kiliaga o le ea lea na ala ai i lana ia matau ma lana ia foi nei folasaga ma lana iloiloga na fai i le mataupu atoa lenei, na matuai ona oo lana tilotilo ma ia iloa ai, na pau lava le mafuaaga na ala ai ona omai e fai le tagi, ina ia kilia le ea, ina ia faamama mai o latou suafa, ia, mai i tuuaiga a Samuelu i luga o upega tafailagi. Ia, e pei la o le tulaga lena, ia, na faailoa manino ai loa, ma ave i se mau malosi e le tamaitai loia ia Catherine i le afioga i le tamaitai faamasino ia Kalasa, ua tatau ona soloia ma faaleaogaina moliaga e faasaga ia Samuelu ma Sivai, ia, ae faapena foi i latou nei o lo o aafia i lenei mataupu. Ioe, e oo foi la i le tulaga e pei ona faailoa e se tasi o lo o tagi i le mataupu lenei, po o le foi sa muai tau lona suafa i le mataupu lenei. Sa ia taua ai e faaono avatu le tulaga foi lea i ni faamatalaga ma i latou sa faapea ona molimauina, sa i ai i le taimi lea i le faatasiga a le latou Vaega Faaupufai sa fai. Ae peitai, e oo lava i le taimi o folasaga a loia, e le i mafai ona avatu lea tulaga. Ma o i, ua atili faamaonia ai e le tamaitai loia, e le i mafai ona ausia le tulaga maualuga e faaono faamaonia ai ni moliaga e faasaga ia te i latou lea. Ia, tatou faasolo mai loa i le aso, aua e pei o tolaulauga na a le tamaitai loia KC i le aso ananafi. Ae o le aso, aua o le faaiuga po o faamatalaga nei sa i ai i le aso ananafi i totonu o le Faamasinoga, sa saunoa i ai le tamaitai KC, they fail to provide critical informations to support their case. Ioe, e leai ma ni faamaumauga, leai se tulaga a foi nei e maualuga ma atoatoa o mafai ona lagolago ai le finauga a le prosecution, e faaono faamaonia ai moliaga ia te i latou nei. Ia, therefore they have no case. They had and have nothing to prove the charges. Leai ma se mea e faaogo faamaonia ai ia nei moliaga e faasaga ia te i latou nei. O le aso na amata ai pe na talamalae ai loa ia ua na maea ai lava i le aso ananafi, i le afiafi ananafi lea ua tea le ua pogisa ananafi Mulinuu, ia ae faatoa maea ia le folasaga a le tamaitai loia KC. O le aso lea na amata ai loa i le taeao i le itula e 9, ia folasaga faaiu foi ia a le loia ia Richard, le KC ia Richard, ia ma faasolosolo ifo ai lava na maea lenei aso i le tamaitai loia ia Tania Toiloa. Sa toe i le folasaga la Richard, sa toe tatao ma toe fogo faapipii ma toe lalago atu le folasaga a le alii loia KC i le folasaga a le tamaitai KC ia Catherine pei ona i ai le aso ananafi. Sa toe faapipii atu i ai ma ia toe faamalosi atili folasaga e pei ona tapenaina ma folasia i le aso ananafi i luma o le Faamasinoga, ia, e le tamaitai o lo o tu KC sa faapea ona faia le folasaga i le aso ananafi. Ia, ma toe faaleo atu e Richard i le afioga i le tamaitai Faamasino, ua tatau ona soloia moliaga e faasaga ia te i latou nei, ona o le leai o se tulaga e faaono faamaonia ai, ia, pe o i ai ni mau malolosi e faamaonia ai ia le tulaga e pei ona finau atu ai le itu a leoleo i moliaga e faasaga ia te i latou nei. O vaega nei na toe saunoa i ai Richard. The charges were baseless. Ioe, e matua leai, pei foi ona saunoa ai le tamaitai loia KC i le aso ananafi. E matua leai se faavae malosi, po o se faavae mautu o mafai ona taofiofia mai ia moliaga nei. Ua matuai tusameme lava moliaga nei i le vaai, pei ona saunoa ia loia nei mai fafo i folasaga faaiu. E matuai tusameme lava, leai ma se tulaga malosi o faavae ai luga ia moliaga nei. Ia, pei foi ona saunoa ia le tamaitai loia i le aso ananafi, e leai, leai, leai ma se mau a leoleo e faaono faamaonia ai ni a latou mau na avatu i luma o le faamasinoga, e faaono faamaonia ai ni moliaga e pei ona molia ai latou nei taupulepulega, moliaga o le faia o faamatalaga taufaasese e faaono aafia ai se isi, moliaga a foi nei o le taufaaleaga, ioe, ia, o moliaga mo mea o molimau pepelo, ioe, leai ma se mea na i ai ananafi. Saunoa Richard i video sa faapea ona tuuina atu e leoleo, o lo o i saunoaga a le afioga i le Laauli a le Malietoa, ia, ma ana faatalanoaga, e leai ma se vaega o ngā videos o fesoasoani i le case a le itu a leoleo. Nothing. Videos ia na avatu e 11, 11 videos o faatalatalanoaga ma saunoaga a le afioga i le Laauli a le Malietoa po o le ua avea nei ma Palemia o le atunuu. E leai ma se fesoasoani o ngā video i le mataupu a leoleo. Ioe, e le i mafai e video ia e 11 ona taumafai e faamaonia moliaga o se taupulepulega ma moliaga uma o lo o aafia ai i latou nei i luma o le faamasinoga. Ae o videos ia na avatu e le itu a leoleo, e pei ona saunoa le KC ia Richard, ua tele ai ma le avanoa e fesoasoani ai videos ia na tapena atu e leoleo mo le itu tetee. Tusa na tapena atu i le vaai a le loia KC nei ma le vasega o loia a le itu tetee. Na tapena atu ia videos nei mo le faamoemoe e faamalosi ai le mau a leoleo e faamaonia moliaga e faasaga ia te i latou nei. Ae peitai, e le i ai se mea, ioe, e le i ai se mea na mafai ona lagolago e videos nei ma fesoasoani ai le itu a leoleo i le latou mataupu. Ae na avatu, ae ua atili ai na fesoasoani e faamaonia, tusa o le avatuga o videos ia i luma, ua atili ai na faamaonia e le faamasinoga ma le vaai a loia a le itu tetee, e leai se mea e faapea mai e sao videos ia o lo o faamaonia moliaga a i latou nei. O videos nei o lo o aumaia le tonu ma le sao. Leai. Leai. Ua atili ai na lalago ia videos nei i tapenaga a le itu tetee. Ioe. Ia, they produce 11 videos before the court. Ioe, ae le i fesoasoani i le itu a leoleo. Ua atili ai na lalago videos nei e 11 ia i le itu tetee ma le latou tapenaga. Na manatu leoleo o videos nei o le a fesoasoani ae leai, e le i mafai ona fesoasoani i le latou mau o taupulepulega. Ia, sa faapea ona aafia ai le afioga i le alii Palemia i le Laaulialemalietoa. Faailoa foi e Richard le umi o le taimi talu ona molia le isi vaega. Faatoa molia, faatoa fai le moliaga o Laauli. Mai lana tilotilo, mai lana vaavaai faatagata faatoeaina loia o le Tulafono, e atagia ai, se pei se faiga foi lele faapolokiki. Ioe, pei se faiga foi gale e atagia ai se polokiki eleelea o taumafai e faanunumi atu i totonu i i, ma toe fai ai loa ma le moliaga o le Laaulialemalietoa. Mai le taimi umi sa faapea ona molia ai le isi vaega e toalima, ae mulimuli ane lea faatoa molia ai le Laaulialemalietoa i le amataga o le tausaga lenei. Ioe, i le vaavaai la a le loia ma lana faauigaga, e pei e atagia ai o se faiga faapolokiki. Ioe, o ni faiga ia faapolokiki ua taumafai e gigi, gigi faatasi atu i totonu o le mataupu lenei. Ia, sa faaali foi le finagalo na tui foi e Richard le leai o ni mau e faavae ai moliaga o taupulepulega. E oo mai lava i le taimi lenei, e le i avatua, e leai foi ni faamaoniga o nei moliaga. E leai, leai ni mau. E le gata na 8 masina, 8 masina, talu ona uma ona fai moliaga o isi, le toalima, ae faatoa fai le moliaga o le Laaulialemalietoa. Ioe. O i ina lava foi lea na faavae mai ai le tulaga lea na oo ai le gasegase a Malo i si o tatou atunuu. Ia ma oo ai lava ina tatou toe foi e fai le tatou faiga palota. Ioe. O le tulaga ia, e le o ela foi le vaai a loia nei mai fafo, i le tulaga e pei ona i ai le mataupu nei ma le latou matau. I le taimi ma le taunuuga na oo i ai. Aisea le mea ua umi ai le moliaga e faasaga le va lea? Le a le mea na ala ai ona le sosoo lava? Aga se i tuai foi i se tasi masina pe 2 masina, tai talafeagai. Ia, o le a le mea lea na i ai? A vaai i le sosoo, sosoo. Ioe, matuai sosoo lava le faiga o moliaga o i latou ia e toalima, ae va faapenei ai le taimi na fai ai moliaga o le Laau i le Malietoa. Ioe, ua matuai va i sini, ua matuai va i le va i le lagi ma le lalolagi le tulaga i le taimi ua fai ai moliaga e faasaga i le Laau i le Malietoa ma i latou na molia muamua i lenei mataupu. Ioe. Ia, na matua osofai le keisi a Richard i le tulaga foi lea i le prosecutor ma ana faamatalaga. Ioe, o i ina lea na matuai osofaia ai e Richard ia le prosecution a leoleo e tusa ai ma ana faamatalaga faapea mai ua lava mau e faamaonia ai moliaga e faasaga. Ia, le tusiga lena lea na tusi atu e le Samoa Observer i le aso ananafi, aua na pau lava le mea na fia iloa e le tusikala na toe alu loa. Fai mai ua lava mau, i lana tapenaga ua lava mau, ae o le a se tatou iloa i le taimi na faagasolo ai molimau. Na lalau e loia le pepelo o isi o molimau. Na lalau e loia le le mausali, le le maoti, lalau e loia ua toe felautoa'i molimau. Ua matuai iloa lelei e loia le itu tetee le tulaga e pei ona i ai molimau, ua feteenai, ua feteenai. Ua taoto mai le isi molimau ua le ofi i le va lea, ua matua feteenai, ua pupulu le isi molimau ae paee le isi molimau. Taoto mai le isi molimau pupulu, taatia atu le isi molimau pupulu, ua atili ai ona vevela le mea. Ioe, o le tulaga lena. I le vaai a loia nei mai fafo, ma loia uma a le itu tetee, e leai, leai, leai ma ni mau a leoleo i taualumaga o lenei faamasinoga e faaono maua ai se taunuuga e faamaonia moliaga e faasaga ia te i latou nei. Leai ma se mea. Na fesiligia foi e Richard, le prosecutor, po o fea le original file, le faila autū lea na faatali lava i ai le faamasinoga. Lea e oo mai le aso e le i ai ma se mea ua apia i luma o le faamasinoga. Ioe, o le a le original file? Suesuega, le uluai suesuega ia te i le tagata na muai suesue. O fea le mea ua oo i ai? Na o le pisa i le uluai suesuega, ae leai se faila. Lea la sa matua toe samala ma fesiligia ai e le loia, loia keisi nei, ia le tulaga po o fea o i ai le faila lea. Lea lava ua oo i taualumaga faaiu o le faamasinoga, e leai ma se mea ua oo atu i luma o le faamasinoga. O le tulaga la lena, o lenei ua matuai samala ai e le faamasinoga tapenaga a le prosecutor ma le itu a leoleo i le le mafai ona o latou avatu le faila o le uluai suesuega po o le faila na muai suesue ai po o ai lea na muai suesue i le mataupu lenei ma tuu atu i luma o le faamasinoga mo le silafia e le faamasinoga. Leai se mea. Ioe. Ia, na maea le saasaaga a Richard Analeila, ia, ma tuua ai loa le fale faamasino mo le faamoemoe e toe tuua si o tatou atunuu i le malama analeila. Sosoo mai loa ma le tatou tamaitai loia ia Tania Toiloa. Oi sole, leai la. Ioe, leai la, e sorry foi a se tonati i le sau a Tania Agaleila. Matautia le manaia o le sosooga. O le faila lea na fesiligia e Richard, le original file, sa toe samala foi e Tania Toiloa Analeila. Po o fea o i ai? Faafefea ona o tatou pisa i le faapea mai, tulou, tulou lava le afioga foi i le sui usufono. Fai mai Tania Toiloa, faafefea ona o tatou pisa, fai mai ma aumai le molimau a Lealailepule Rimoni Aiafi. Ua kilia au, ua kilia au mai le Matagaluega o Leoleo, ua kilia au e pei ona ia molimau ai i luma o le Faamasinoga i le taimi o le iloiloga o le mataupu lenei. A o fea la le faila? Fea le faila na ala ai ona faamausali ua kilia? Fea le faila? Leai se mea. Leai se faila. Ioe. Leai se faila na mafai ona avatu i luma o le Faamasinoga e oo mai le aso, lea ua oo mai le taimi faaiu o le mataupu lenei. Leai se mea na mafai ona avatu i luma o le Faamasinoga e faailoa ai a mea o le suesuega lea a leoleo na faia i le uluai suesuega ma faamaonia ai e leai e le o i ai se e sese tuuaiga e faasaga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Leai se mea. Na o mea faigutu. Ioe. Na o mea tuufofoga. Ioe. E leai ni mea, ni mea faitino o tatou vaai ai. O i na toe finau atu ai ma toe momoli atu ai le feau a le tamaitai loia ia Tania Toiloa. E le agavaa a le tulaga o le faaauau pea o ni moliaga po o moliaga e faasaga ia te i latou nei, ua tatau ona faaui i tua. Ua tatau ma agavaa ona faaui i tua moliaga e faasaga ia te i latou nei, ona o le leai o se mau malosi a leoleo e faavae faavae ai le latou finauga. Aua e pei ona taua e Tania Toiloa, e le mafai ona tatou talanoa i le issue, ae tatou talanoa muamua o le a le mea moni. Manaia ia o le finagalo lea. O le a tatou tapisa i le mea lea ua molia ai nei Laaulialemalietoa ma i latou toaono. Ae tatou te le o e laga mai luga, o le a le mea moni? O fea le a'a? O fea le faavae? O fea le amataga o le mataupu lenei? Ioe, fai mai Tania Toiloa, tatou toe foi i le original truth. Po o le a le mea na tupu i le 2021. Ioe, i le 2021, i le aso 21 o le masina e 4, 2021, i le 2 i le vaveao. Ioe. Fai mai le tamaitai loia, tatou foi i ina. O le a le mea na tupu i le taimi lena? O le a tatou o mai tatou te vevesi i i, o le issue. Ae tatou te le o. O le a le mea moni? O le a le mea moni lea tatou te saili? O le a le mea moni na tupu? Ioe. Faapea sona finagalo, a fia saili le mea moni, toe foi e fai le suesuega o Lealailepule. E le i tutusa le faatinoga o le suesuega o Lealailepule, o ia na mua'i taua lona igoa i le mataupu lenei, ma le suesuega o i latou nei e toaono. Ese le matagofie o le vaega lea. E le i tutusa i le vaai a le tamaitai loia ia Tania Toiloa, e le i tutusa. Ioe, e le i tutusa. I le matau a le vasega o loia a le Itu Tetee, o le latou mau lea. E le i tutusa. Tatou tuu mai la ia tatou, tatou nei e feola i le soifuaga lenei i Samoa ma tatou uma sa tulituli apu le mataupu lenei. E sao le tala a le loia? Faamata e sao i le tou faafogafoga le saunoaga a le tamaitai loia ia Tania Toiloa? Ia Kota ia, matuai ou faasaoa. Manaia o le lagaga maiga o le mea lea. E le i tutusa le faiga o le suesuega i le na mua'i taua lona suafa pe na mua'i masalomia i le mataupu lenei ma le suesuega lea ua fai ia te i latou nei. E le i tutusa ona o itu nei. E le i oo le suesuega a le Matagaluega o Leoleo i lona maualuga sa tatau ona i ai, tai pei o le maualuga lea ua faia i ia te i latou nei lea aofia ai ma le Afioga i le Palemia. E le i oo. Ioe. E le i taitai ona oo. O le isi vaega tatou tilotilo i ai, ma e sa aumai foi e le tamaitai loia ia Tania Toailoa i lana finauga faaiu i le malama analeila. Ua matuai aveese lava le taulai a leoleo i le mataupu autu, ae ua tuliloa lava le molimau a Samuelu ina ia taumafai e faaseseina le mau a Samuelu. Ua le agai i le mataupu autu. O le a le mataupu autu lea e saunoa i ai le tamaitai loia? Le uluai suesuega, le mea moni lea e tatau ona tatou o e saveu mai luga, e le i oo i ai le sailiiliga ma le maualuga o suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ae saunoa le Afioga i le tamaitai loia, ae na pau le mea lea ua agai ai, ua le o i le mataupu autu, ae ua o e tuliloa le molimau o Samuelu ma ia ma le latou faamoemoe ia faaseseina le molimau a Samuelu. Ioe. E le i o la e tulituli le mataupu autu po o ai e tatau ona molia, a o lea ua o e toe taumafai e faasese le molimau sa tatau ai ona molia le tagata sa muai tau lona igoa i le mataupu autu. O tou maua le finagalo o le tamaitai loia? O le mataupu autu lava ia, hit and run i Vaitele. Molimau, Samuelu. A lea sa tatou tapisa ai lava i le amataga o talanoaga o nei mea. Molimau Samuelu. Ua taatia le suesuega o le molimau ma le tapenaga o le molimau ina ia mafai ona molia le sa muai taua lona igoa. Ua taatia le mea lena. Ae ua fai mai Tania Toailoa, ae ua agai ane le suesuega a malu o le Malo, taumafai e toe faasese le molimau ma taumafai e fai se gaioiga i le molimau a Samuelu ina ia aua ne i avea ma mea moni. Ia lea la tatou te faapenei ai. Sa matuai lui ma fofola e le tamaitai loia ia Tania Toailoa i luma o le Faamasinoga i le afioga i le tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga Atoa, le tatau ai ona soloia moliaga e faasaga ia te i latou uma nei e toaono. Ona o mafuaaga e leai ma se mau a leoleo o faaono faamaonia ai ni taupulepulega. A lea e manino i le saunoaga lea. Fai mai le tamaitai loia, o le galuega lea na fai e Matagaluega o Malu o le Malo, lea ua molia i latou nei i le taupulepulega, a fauina o molimau taumafai e aafia ai se isi. Ae o le latou mea tonu lava lena lea na fai. Ioe. O le latou galuega tonu lava lena lea na fai. A o lea ua molia ai i latou i le taupulepulega. Ua i le finagalo o le tamaitai loia ma le vasega o loia a le itu tetee, ana faapea e galulue malu o le Malo i le uluai suesuega ma faaaoga le molimau a Samuelu ina ia faia ai se moliaga e faasaga i le na muai taua lona suafa. Ia, o le aluga lena o le mataupu e tatau ona alu ai. Ae a le mea lea ua i ai nei? E le i mafai. E ese lava le mea ua oo i ai. Alu atu le molimau, i le matau a le tamaitai loia, ua galulue ina ia fai mai e sese le molimau. Ae ua tuu le uluai suesuega, le original. Ioe. Ua tuu le mea moni, lea e saunoa i ai Tania Toiloa. Ae ua ese lava le lalolagi ua oo i ai. Ioe. Pei lava o le isi tulaga lea na finau ai, toe talanoa laitiiti ai i. Na finau lava Tania Toailoa i le faamasinoga e uiga i le molimau a le faipule o Faleata Nu.3 sa faia i totonu o le faamasinoga. Faapea mai, fai mai, a, lea sa faapea ona taua ai e Lealailepule i lana molimau, o la ua fai mai leoleo ua kilia lona igoa. O le fesili, o fea la le faila o le suesuega na kilia ai le igoa o Lealailepule? O fea le faila? E le mafai ona tuu na fai gutu faapea. Lau Afioga i le Faamasino, ua kilia lou igoa. Leai. Fai mai le tamaitai loia a le itu tetee, fea le faila? Sa tatau ona aumai le faila lea i luma, ae peitai, e oo lava i le aso, e le i onoono atu lava lenei faila i luma. Fea le tatou original investigation? Where? Fea? Ai ua uma ona feleleai le pefu. Ah, na toe faatepa foi e Tania le tamaitai faamasino i le document foi lea na fabricate e leoleo, ae sa le mafai ona faamalieina lea vaega. Sa le i mafai ona avatu i totonu le latou documents lea na fai gutu, ae le i mafai ona avatu i totonu. Ioe. Tusa na ona tau foi gale, ae leai se mea. Sa toe faatepa i ai e le tamaitai loia o le vaega o loia a le itu tetee, le tamaitai faamasino i le vaega lea. Sa toe faamanino foi e le tamaitai loia ma ia faailo le tulaga i le saunoaga manino a le Laaulialemalietoa sa fai ia Alio Faataumalama. Ioe. Sa faitau faa-Samoa e le tamaitai loia le vaega lea i totonu o le potu faamasino. Sa saunoa ai Laauli i le tofa ia Alio Faataumalama, a o le i tuuina atu le mataupu i lima o leoleo. A, ou te manao e te tago muamua e faatalanoa Samuelu ma isi tagata ia e taua, ina ia oo, ina ia oo atu a le taimi e avatu ai le mataupu i lima o leoleo, ua faigofie le latou foi galuega. O le saunoaga lea na faa-Samoa, na faitau faa-Samoa e tali ai i totonu o le potu faamasino. O lana faatonuga lea sa fai ia Lio Faataumalama. Lio, ae le i avatua le mataupu, ua tatou iloa lelei le Afioga i le Laaulialemalietoa, e le selu i le Afioga i le Palemia. Ae e le gata e le tapena se mea, se mea faatauvaa, e tapena atoatoa. Se vaai i lana, i lana saunoaga na fai ia Lio, lea sa saunoa i ai le tamaitai loia analeila. Lio, ae le i avatua le tatou mataupu i lima o leoleo, malu o le Malo, faatalanoa muamua le tama lea, Samuelu, faatalanoa ma i latou ia na, na, na ia taua, ina ia oo i le taimi o le a tuuina atu ai le mataupu i lima o leoleo, ua faafaigofie. Se vaai ai mo le tagata le agaga mama, ioe, le agaga mama, le agaga o le le manao e avatu se mea e faapaole ona fai i lima o le Matagaluega. O le agaga lava lena o lenei taitai. Lea ua iu lava ina faaeaina e le Atua, ona o lona naunau ma ana tapenaga e le manao, ioe, e le manao e tapena se mea faaletonu. E le manao e tapena se mea faiaina. A o le saunoaga lea lea foi ua fai ai ma le moliaga, fai mai o le taupulepulega. Lea la sa toe tolaulau e le tamaitai loia ia Tania Toiloa i totonu o le potu faamasino, ma ia faapea ai, E leai ma se vaega o le saunoaga lea a le Laaulialemalietoa ia Lio Faataumalama o atagia ai, o se faiga ua atagia ai le tulaga i le taupulepule. A ou tago e faaupu le mea lea e fai ma taupulepulega, e tai faapea ona foliga, tulou. Lio, tago e vaai, fai lelei se molimau a le tama lena ina ia loka, ia loka tagata nei. Fai lelei, tago oe e vaai faalelei. Fai lelei se molimau a Samuelu ma tagata ia, fai lelei ni latou molimau ina ia loka, ia pai ma la fai. Leai se mea faapena. Vaai i lona finagalo, le vaega lea sa tolaulau e le tamaitai loia ia Miro. A o le i tuuina atu, Lio, ia Lio Faataumalama. Lio, a o le i tuuina atu le mataupu i lima o leoleo, ou te manao e te tago e faatalanoa. Faatalanoa muamua Samuelu. Aemaise o i latou lea e taua e Samuelu, ina ia avatu le mataupu i le taimi ua faaoo atu ai i lima o leoleo, ua faigofie foi i le galuega a leoleo. Vaavaai i le manaia se galuega ina alofa, se taitai ina alofa, fesoasoani i le pitolaau a leoleo. Ana faapea la e fai e Lio le tulaga lea ma tagai atu Lio faataumalama e o se mea, o se tala fatu a Samuelu, e toe faailoa e Lio faataumalama ia Laauli le Malietoa, e sese. Ae peitai, o Lio foi, o se tamalii ua iloga i totonu o le Matagaluega o Leoleo. O se tamalii e le tau selu foi i lea uso. Tulou. Ua leva ona fai suesuega Lio faataumalama. Ua leva ona fai suesuega. E le teitei ausia lona tulaga o ia o le inspector, chief inspector. E le teitei foi ona ausia le tulaga o le avea ma prosecutor a le Matagaluega o Leoleo i le finauina o mataupu i luma o le Faamasinoga. A lea e manino, a o lea ua faapea mai, i taimi o moliaga a leoleo, taupulepulega. Le a se taupulepulega o atagia mai le mea lea? Lio ou te manao muamua e tago e faatalanoa le tama lea, Samuelu, ma faatalanoa i latou ia na taua, lea na te taua i lana molimau. Ia, ia avatu le mataupu i lima o leoleo, faafaigofie. Vaavaai i ai. Ae peitai, ua faapea mai le Matagaluega o Malu o le Malo i le latou taga'i taupulepulega. Afaina ai loa ma le galuega a le tofa Lio Faataumalama. Ioe, afaina ai loa ma lana galuega. O Lio, i le Tulafono lava ia faaleoleo, i le tulaga i le faatinoga o galuega. Aua e i ai foi Tulafono e limataitaiina ia galuega a leoleo, faatinoga o latou galuega. E leai ma se mea o le a tau fesili ai, a pau le mea o le faatino o le tulaga faatalanoa Samuelu. A i ai se vaega e atagia ai e pepelo le molimau a Samuelu, e mafai ona toe faailoa e Lio ia Laaulialemalietoa. E le, i lau faalogo e, o se molimau e le malosi, pe se kalafatu. Ae i le faafogafoga a Lio ia, ua matuai lava tapena le tulaga ua faaonotatau ai ona fai se moliaga, ma tapena ai se mataupu e ave i le Faamasinoga, e ave i le Matagaluega o Leoleo, aua la le mataupu lea i le oti ai o le tamaitiiti lea i Vaitele. O le isi vaega sa faapea ona taua e Tania Toailoa, tulou lava ia latou foi o le a toe taua suafa, aua sa faapea ona taua i totonu o le potu faamasino. Ia le tamalii lea ia Esau, i le matau a le faamasinoga a loia a le itu tetee, aemaise o le tamaitai loia ia Tania Toailoa, ua agai leoleo i le taimi o le latou i le tulaga i le valaauina o molimau, ua lau solo mai i ma o le lalolagi. Ioe. Ae peitai, e avatu tagata nei, o lea avatu, faamaonia ai, e sao sa i ai Samuelu i o. Ioe. E pei foi la ona taua e Esau, sa faifaimea lava Samuelu, sa vaai lava i le tamaitiiti lea o Samuelu, sa faifaimea ma lona atalii. Sa mafai foi ona o i le latou faatoaga. Sa mafai foi ona latou ave i ai se tupe i se tama o Samuelu. Ioe. Ae pei sa avatu e leoleo i le taimi o molimau le iloiloga o le mataupu lenei, o se mau e faamaonia ai, ma taumafai ai i le finauga a le tamaitai loia ia, ma taumafai ai lava leoleo ina ia faaseseina le molimau a Samuelu. Taua foi e Tania Toailoa, ua oo lava i le faaaluga o tupe a Samuelu ma Sivai, ua aiaina e leoleo. Ua oo lava i mea na faaalu ai la tupe, ua fesiligia. Ae fai mai Tania Toailoa, o nei gaoioiga uma, o le taumafai lava ina ia faasese le molimau ma le taumafai e faapea mai e le moni le molimau a Samuelu, ina ia aveesea ai lava mafaufauga mai i le original investigation. Ioe, mai i le uluai suesuega ma le tagata na muai masalomia. Ea, na tatou faalogo o fai faapea le suesuega, tulou le afioga i le sui usufono o Faleata Nu.3. Na tatou faalogo i se suesuega muamua, a, ua toso faatātā atu totonu le sui usufono o Faleata Nu.3 mo suesuega a leoleo, a, ma avatu i luma o le faamasinoga e fai ai ni finauga faletulafono. Leai se mea faapena na tupu. Leai se mea faapena na tupu. Na aliae le suafa o le afioga i le sui usufono o Faleata Nu.3 i le uluai taimi. Aliae ifo ma molimau ma le molimau a Samuelu. A. Ae aliae ane i ai, a, ma le taumafai e faasese le molimau a Samuelu, ae ua tuu le tagata na muai aliae lona igoa i le mataupu lea. Ua tuu le tagata sa tatau ona muai ave i ai suesuega, aua e pei lava ona ou fai atu, ia, e tatou te le, e le ela foi le tatou vaai i le faatinoga a le Matagaluega o Malu o le Malo, ae o le ala o mea, a na faapea e fai pea moliaga e faasaga i le na muai taua lona suafa i le mataupu lea, ave le faamasinoga, avatu Samuelu e iloilo lana molimau i luma o le faamasinoga. A faapea e le faamaonia, ua agavaa loa ma le tagata lea na molia, e fai ai lana mataupu e faasaga i le molimau. Ma faatoa iloilo ai loa po o se molimau na fafau. Ae peitai, fai mai Tania Toailoa, e le o le mea lena na fai e leoleo. Ua taatia le mataupu autu, ae ua agai leoleo ina ia faaseseina le mau e faaono faamaonia ai le mataupu autu. Ua tuu le mataupu autu i i, o lea e i ai le molimau sa tatau ona lalago i ai leoleo e faamaonia ai, ae ua agai leoleo e taumafai e faasese ma tau le aogaina pe tau seseina le molimau ina ia aua ne i aafia le mataupu autu po o le na mua'i agiga lona igoa i le suesuega o le mataupu lea. Ioe. Sa matuai fesiligia foi e le tamaitai loia le tulaga o le suesuega a leoleo sa faia i le tamaoaiga o Samuelu ma lona aiga. Aisea? Aisea le mea na suesue ai fua le tamaoaiga o Samuelu ma Sivai? Aisea le mea na ala ai na suesue fua le mea na faaalu ai a la tupe? Aisea le mea ua oo i la iguga Apia? Le a mea ua suesue ai po o tupe ai? Le a mea ua ala ai na suesue? Ae ua taatia le mataupu. Sa tatau ona ave i ai le suesuega autu. O le finagalo lea o Tania. Ua taatia ese le mataupu sa tatau ona ave i ai le faamuamua, ae ua omai fua e suesue le tamaoaiga o le molimau. Ua omai fua e suesue po o fea na faaalu i ai tupe a Samuelu ma Sivai. O fea na o i ai Samuelu ma Sivai i lea po ma lea po. Ae ua le sailiili le uluai suesuega ma le sa muai aliae ane lona suafa i le suesuega lea. Tauaofiaga i le o le finagalo o le tamaitai loia, na ia faaleo ai, ua alagatatau ai ona faaui uma i tua moliaga o i latou uma nei. O le aotelega lea o lona finagalo. Ua tatau ona faaui uma i tua moliaga e faasaga ia te i latou nei. Ioe. Tatou toe foi i le faatonuga a Laaulialemalietoa ia Lio. Lio, ou te manao e fai le suesuega. Faatalanoa muamua Samuelu ma i latou o lo o taua e Samuelu i lana, i lana faamatalaga, ina ia avatu le mataupu i lima o leoleo, ua faigofie foi mo le latou galuega. Fai mai le tamaitai loia, e i ai se mea o faaletonu i le saunoaga lea a Laaulialemalietoa. Nothing illegal. Ioe. Sa ui le ala o mea. Sa ui le ala o mea. Laauli a le Malietoa ia Lio Faataumalama. Aua ia manatua, o le sa avea, aua sa faamanatu i ai le Laauli a le Malietoa i le tofa Lio Faataumalama. Manatua o le Minisita e aiga lelei ma le faipule o Faleata Nu.3. Ia, le afioga ia Lefagu Harry Schuster, ia, ma le tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. E aiga lelei. O le mea lea sa faamanatu i ai. E leai ma se mea na faaletonu i le vaai a le tamaitai loia. Leai ma se mea na faaletonu i le tapenaga a Lio Faataumalama ma le afioga i le Laauli a le Malietoa, fepuleai faimatasua i le tapenaga atoa lea. Ae ua faavae mai ai moliaga a leoleo, ma e tatou toe foi ai lava i le saunoaga faapea mai, e i ai se uiga faapolokiki na faavae mai ai moliaga nei i le Laauli a le Malietoa. O le tulaga lena. Folasaga faaiu a le Faamasinoga i taualumaga o le mataupu o lo o laualuga i totonu o si o tatou atunuu, pei ona i ai le aso. I la'u lava faalogologo ma la'u faatasi ai i totonu o le potu faamasino numera 2 o le Faamasinoga Faaitumalo, ta te mafanafana lava ita ia. Ta te mafanafana lava ta ita ia. Leai ma se mea na pei e faalavelavea i lota mafaufau foi lele faapea mai, a mea, isa, tupu le faaletonu. I folasaga a loia, pei lava ona fai atu o le folasaga lea a le tamaitai loia, private prosecutor, mo le itua leoleo, o le latou lea finauga ia faamaonia moliaga o i latou nei. Laaulialemalietoa, Seumanu, Fepuleai Faimatasua, Lio Faataumalama, o Lise Schmidt, Samuelu ma Sivai. Ioe. O le finauga lea. Ae i le aotelega, ma o tatou toe faafoi o tatou manatunatuga i le taimi na valaau ai molimau i le masina o Me, o le a se tatou faalogologo i ina? Aua e pei ona taua e le tamaitai loia i le aso ananafi, o le folasaga faaiu a le prosecution, po o le itu a leoleo, o lo o faavae mai i faamatalaga a molimau, a latou molimau, ae aunoa ma ni evidence, aunoa ma ni evidence o mafai ona tuuina atu i luma o le Faamasinoga e lalago ai, e lalago ai. Manatua a tatou toe foi i le taimi o le valaauga o molimau o le mataupu lenei, o a upu na o tatou faalogo i ai? Lalau e loia mai fafo le pepelo molimau a leoleo. Tulou! Amata mai lava i le faauluuluga o le Matagaluega seia oo lava, seia oo lava i molimau na mulimuli mai. O le isi vaega lea, lea ua ou toe manatua atu, sa matuai samala e Tania Toiloa i le malama analeila. O le faapea mai o le afioga i le tamaitai loia, e faafefea i le Komesina sa i ai, tulou le Komesina sa i ai talu ai o le Matagaluega e Tofa ia Auapaau Logoitino. O le finagalo lea o Tania Toiloa. Faafefea i le Komesina na faaulu lana tagi, toe taitai e ia le suesuega, toe faatonu e ia leoleo i le mea e agai i ai le suesuega. Conflict of interest. Ioe. Sa matuai samala e Tania Toiloa le tulaga lea. Tagi logo, Auapaau Logoitino. Faasaga ia te i latou nei. Toe faatonu e ia le fai fusipau e, e taitaia le suesuega. Conflict of interest. I le matau lena a loia a le itu tetee. Ua matuai le mulimulitai i le ala o mea. Ma e ua alagatatau ai ona faaleaoga pe soloia moliaga e faasaga ia te i latou uma nei. Fai mai le tamaitai loia i le aso ananafi ia Catherine, o le folasaga faaiu a le prosecution o lo o faavae mai i molimau na folasia i luma o le Faamasinoga. Ae leai, leai, leai lava ma ni mau o ni mea faitino ma ni mea faapena o mafai ona o latou avatua i luma o le Faamasinoga e faamaonia ai pe lalago faatasi ai ina ia mafai ona faamaonia moliaga e faasaga ia te i latou nei e toaono. I le aotelega o finagalo o loia a le itu tetee, ua o latou faailoa ai i le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa, e le o mafai, e le o ausia e le tapenaga a le itu a leoleo le maualuga ma elemeni e faaono faamaonia ai moliaga e faasaga Laaulialemalietoa, Fepuleai, Lio, Lise, Samuelu, Sivai. E le o mafai ona ausia le maualuga, e le o mafai ona ausia elemeni e tatau ona ausia ina ia faamaonia ai moliaga e faasaga ia te i latou. Lona uiga i le ta, i le tuufaatasiga o lagona ma manatu, sa le tatau ona tupu le faamasinoga lea. Sa le tatau ona tupu le faamasinoga lea. Lona uiga, afai o le finagalo lea o loia a le itu tetee ma le matau i le mataupu atoa lenei, o le matuai maumau o le taimi. A tauaofa'i ia finagalo o loia nei i le tuufaatasiga, o le matuai maumau o le taimi atoa. Taimi atoa, aemaise na laga foi e Tania Toailoa le key witness sa faamoemoe i ai leoleo, le tamaitai ia Marie Tusi. Ae na a le tulaga na oo i ai? E le i mafai e leoleo ona o latou faatumauina, ma na matuai fesiligia malosi e le tamaitai loia ia Tania. Le a le mea ua fa ai aso o i lalo o le vaavaaiga a leoleo le molimau lea? Ma lona finagalo, na laga umi na i lalo o leoleo, sa tauao le molimau, sa fafau mai le molimau, sa fafau. O ai tonu la lea e fafaua le molimau? O ai tonu e faasino i ai le fabricating evidence lea ua molia ai latou nei? E tatau ona toe faaau i ai ia te i latou nei sa faia. E tatau ona maea ane lenei mataupu, ua i ai se isi mataupu fou e fagau mai ai i totonu i i. Le a se mataupu fou? E i lou talitonuga, e tatau ona maea ane taualumaga o le mataupu lenei. Vaavaai uma lava tagata nei na i tua o molimau nei, aemaise le molimau a le tamaitai lea o Marie Tusi, lea sa faamoemoe uma i ai le tapenaga ma le vaai taulai a le itu a leoleo, o le latou key witness. O le, o se key witness i so o se mataupu tau faamasinoga, o le matuai faamoe, o le faamoemoega lea o isi molimau uma, pe, pe o atu e pepelo pe a, ae o le key. A mea na e liga faaigoa o le key, key witness. O le key, tatou iloa le key, a le iloa le key o le taavale, e le mafai ona ola le taavale. A le iloa le key o le fale, e le mafai ona tatala le fale. A le iloa le key o lau pusa tupe, e le mafai ona toe tatala. Le a le mea na i ai? Sa toe faamanatu e le tamaitai loia ia Tania Toailoa i lana afioga i le tamaitai faamasino, le taimi lea na i ai Marie i lalo o le vaaiga a leoleo. 4 aso, 4 aso. O lea na totogi atu nei faapea, ae galo ia te au ua 8. A, lea la, na ona sei mai ai tua lele atu la, ae toe lele atu. 4 aso. A, 4 aso. O tau tapena mai le molimau faufau. Ioe. Sa matuai save'u e Tania Toailoa le filemu o le lalolagi i totonu o le potu faamasino, ma toe laga i luga, e le gata o se molimau faufau na taua e Marie ua te i a le faasaini o ia, ae na i ai foi ma se soligatulafono na tupu ai i totonu i le taimi lea. O le a le soligatulafono? A lea na tatou iloa uma. A lea na tatou iloa uma lava. Na fai ai tuuaiga i si tamalii ia Fepuleai Faimatasua. I le lomilomi, i le lokeloke, ae o lea e leai, e le i faamaonia e Marie i luma o le Faamasinoga. A lea na matuai tautino Marie, na sauaina ia i le taimi lea a o i ai i lalo o le vaaiga a leoleo. E se alii leoleo i se sauaga tau feusuaiga. E tatau ona fanau mai ni mataupu fou, ni mataupu lololo, a, i tua o le mataupu lenei. Ma i le finagalo, pei ona amatamea ai se finagalo o le tamaitai loia ia Tania Toailoa, se u tago toe avatu. E le mafai ona tatou talanoa i le issue, ae talanoa muamua i le mea moni. E le mafai ona o tatou talanoa i le issue, ae tatou talanoa muamua i le mea moni. Tatou toe foi i le original truth. Po o le a le mea na tupu i le 2021. I le taimi lea i le 2 i le vaveao. Ioe. O le a tatou vevesi i i, ae faafefea le mea moni? Afai ua o tatou vaai o le sailiga lea o le amiotonu ma le mea moni, ua akaaka mai ata o tauleleia. O tua atu o le faaiuga o le mataupu lenei, o le a fofola mai ai ma le tatou toe foi e saili le mea moni. Ioe, o le tulaga lena. Tatou te toe foi lava, a, e saili le mea moni lava. Ma e tatau ona toe faaū lava le aū ia te i latou na faga. Ua tu le aū i lo tatou tino, e le i tu i o tatou fatu. E agavaa le sei, tulou, ma toe faga i ai o. Ioe. Pei o le tulaga lena. Ia, o se tapenaga lena a Kota ma le Faleoo i lenei afiafi e toe fono faapipii ai i nai polokalame aemaise le tautai ae ma i latou sa faapea ona amatamea i talanoaga o lenei mataupu i le aso. Lea ua tolopo le Faamasinoga mo se faaiuga a le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa o le Faamasinoga Faaitumalo i le masina o Fepuari. Na ona ae atu lava o le Faamasinoga i le masina o Fepuari i le amataga, oso loa ma le mea, aumai loa ma le faaiuga. Faafetai si o tatou atunuu le tapuaiga, faafetai i auauna a le Atua, o nai matua matutua, ma le loaloa o tatou supporters i la outou tapuaiga. Lea ua tini lo tatou faamoemoe i le taunuuga, toe lava o le faaiuga. Ia aumai manino se finagalo o le Atua e tauala mai i le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Kalasa Saaga Atoa, aua lenei mataupu i le tausaga fou. Momoli lava le agaga faafetai ia i le Afioga i le Tamaitai Faamasino, le Afioga ia Talasa Saaga, aemaise le Afioga i le Alii Resitala, o alii ofisa sa tapenaina ia mea faaleoteleleo i totonu o le Faamasinoga. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le vasega o malu o le Malo sa faapea ona auai le Faamasinoga aua lava ia taualumaga mo le tausiaina o le filemu ma le mamalu o le Faamasinoga. Faafetai tele i itu faafaamasinoga, le itu foi a leoleo sa tauaveina e le tamaitai loia ia Leinafo Taimalelagi Strickland, momoli le agaga faafetai, malo mo le tapenaga. Ioe, ia faapena foi ia le itu o le vasega o loia a le itu tetee e pei ona i ai a tatou KC malaga mai atunuu mamao, lea ua toe tuua Samoa. Ia, le susuga ia Richard, ia, ma le KC tamaitai ia Catherine. Faafetai foi i tamaitai loia i Samoa nei ia Miro Lui, ia aemaise ia o le tamaitai loia ia Tania Toiloa, o loia ia o lo o tulai mo i latou o lo o aafia i lenei mataupu po o le itu tetee. Momoli foi le faafetai ia i le afioga ia Fepuleai Faimatasua, ia o le tofa ia Lavea Lio Faataumalama, Lise Smith, Samuelu ma si ona faletua, ia lea sa auai. Sa faanoi le afioga i le alii Palemia, ia ona ona tuatuagia faale-Malo. Ia ae momoli lava le agaga faafetai i le tapuaiga ia te outou sa o tatou faatasi i Mulinuu i lenei aso ma le aso ananafi. Ia ua tuua lava ia nisi o vaega taua, ia ua le uma le tou fia lagolago ma le tou faatasi atu e taputapuai le tatou faamoemoe. Faafetai foi i le au tusitala sa faapea ona i ai ia, ia te i latou tusitala sinia sa umi se taimi o mafuta i totonu o le potu faamasino. Ia, faamalo foi i le sui o le Observer. Na o le tai 3 lava minute na alu atu ai, ia sau lelea mai luga le mea. Ia, e pei o le tulaga, ae le iloa po o le isi mea lea e tupu. O le gaugau e o e feoai solo, ae le nonofo umi i mataupu ia. Lea la, e manao foi lele ia muamua mai i luga, ae sau e le o atoa. Ioe, ae sau e le o atoa, ia ae faamalo. Faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu i atunuu mamao ma Samoa nei. Faafetai lava ia mo lenei foi faamoemoe lea ua ua tatou tuvae i lona taunuuga, ia toe ona tatou talia le faaiuga i le tausaga fou, ia aumai ai se faaiuga foi o lenei mataupu. O le aso Faraile o le vaiaso nei na ma talanoa ma le susuga ia Vaa, ia Papa Vaa e iloa ai, po o le tama o Boat, i le la mataupu ma si ona faletua foi ia Maylene Brown. Ia, le iloa foi pe maua se ma avanoa ma si ou uso ia Leiataua le Tupu Fia, ia ma nai a tatou supporters. O le faaiuga o le la mataupu le aso Faraile nei. Le aso Faraile o le vaiaso lenei, ia, tatou maua so tatou avanoa, ia tatou faatasi ai, lalago foi i sia uso ma si ona faletua, ia, i lo laua foi sao taua i le amataga, tapenapenaga, ia, o luga lava i nei mea o i finauga o ma le lagolago i tatou Vaega Faaupufai. O le aso Faraile nei na ma talanoa ma Vaa o le faaiuga o le la mataupu. Ia, e tupu foi le loto faatuatua pe a vaavaai mai o tatou faatasi atu i ai, ia, ma tatou tapuaia lo la faamoemoe ma si ona faletua, ia, i le aso Faraile o le vaiaso lenei. Aso Toonai, ia, ua maua foi ia se valaaulia e momoli ai lava i lenei itula lau faafetai, ia, i si ou uso aoao, ia, po o le susuga i le alii aoao ia Tui Hope, ia, ma le faletua ia Mavaega ma le fanau, ia, o le kolisi, o le tausaga, o le aufaaiuaso, o le tausaga, o le la tausaga faaiu lenei i le kolisi faafaifeau i Malua, ma e faauu i le Aso Toonai, ia, ua maua mai ai se tusi valaaulia, ia, mo le faamoemoe o si ou uso ia Tui, ia, ua leva foi le matou mafutaga, pei lava o so taita foi aiga e malaga mai Toelau. Ioe, e malaga mai Toelau. Ia, lea ua i Samoa nei nai o matou aiga Toelau, ia Nofo ma Tota, ia, ma nisi malaga mai Australia ma Niu Sila, ia, ma tatou motu tuaoi ia Toelau, lea ua malaga mai le faamoemoe, ia, o le susuga i le alii aoao, ia, o le a faauuina, ma o le a le toe avea ma aoao lau tama. O le a avea loa ma faafeagaiga, ia, pe a tuu atu i ai le soifua ma le ola, ia, i le Aso Toonai o lenei vaiaso. Ia, faamanuia atu ai foi le faauuga, ia, i le aoga faafaifeau i Malua, ia, i aiga o uo ma i latou uma o nai aoao ma o latou faletua o le a faauuina, ia, i lenei tausaga 2025. Malo lava le finau, malo le alofa i le Atua ma Lona finagalo, lea ua tini lau o le faamoemoe, ia, ma e toe lava o se aga tatou toai taunuu i le tatou faamoemoe i le Aso Toonai, tatou feiloai ai. A o le tulaga lena, faafetai tele lava i si o tatou atunuu, faafetai faapitoa i le Afioga i le Faaaloaloga, le Afioga i le Alii Pule o le tatou kamupani o le Moatoga, le Afioga ia Lupematasila Toesulusulu le Auanae, ia, tele suafa o le tamaloa. Sila Vaa Toesulusulu le Auanae Lupematasila e le ala i le pule foi le tamaloa Vaa, ia ma le faletua foi ia Fuimaono le ala i Tagomoa Misa Sufali ma le tatou kamupani o le Moatoga, ia i le faaauau pea ona lagolago i tatou polokalame, ia Kota ma le Faleoo mai Samoa nei. Ia, o le atoaga lena o tatou polokalame i lenei afiafi, tatou faia se malologa, tatou feiloai taeao, tatou talatalanoa i aisa ia ua moau mai mai Amerika Samoa. Ia, tatou feiloai foi taeao. Ae mo lenei taimi, manuteleina faiga malologa a si o tatou atunuu. Alofa tele atu ma outou. Ia, tofa soifua.